Jadi dia do di sana wen. Alis kita coba. Anu kirang aja anak-anak tu sah. Kucang orang muda kurang jauh. Orang mah apa tu jono Di sana wen. Mulu oputta tu gapat dia ngamat dokon. Di sana wen. Ada yang ngau sudi warjang ke di sana wen kon na songonon na mahoro pertubuhan inna te. Jadi mulu oputta tu gapat dia ngan anak katuluan ni si Raja Lutungon madokon. Di sana wen. Daging tahu do di sana wen. Sa tega ng kumang kamang kuada. Di sana. Bata buktiyo. Mana tahu bana marga usap kung Raja Lutungi. Lo kita tu gapan tidak kuang. Jokal ikon walu, jokal muru daging mo. Tidak. Oh, jokal. Asal tadi hito puta si Raja Lutungi barang ni se. I don't know. Siya pun nasi na. Oh, jokal mo ni siya no. Satu son. Ikon walu jokal. Bye. Hamu pe sudah ikon walu jokal muru daging mo. Jig daging todo amang di sana walu. Dakpor video. Sabtu jari-jari. Walu, Sabtu soni, Sabtu Pode ni saya amang, pode ni saya nang, pode ni oputta tu kata dia, pode ni oputta si Raja Lutung. Dang dako mo sa profesor dang napo. Dang dako tay siya doktor siya ning senior dang napo. Siya ni siya no oputta na sa api. Nama Jebui olate pasal kami Tuhamu sudah anggota lingkungan mulai pengurus satu anggota naro sebagai senamion lima di nama bonatau kita tapi selamat tahun baru mau tunggu pay tanah yang masih jalan dan pola masih maaf mahita sehingga seniroha pasal time Tuhamu selamat tahun baru nami jalalas maroh kamu di bagasan kolong na satu tema ita masih maapan. So ngani mahatas yan hami na majawi oras jalagabi ma maulada ma. Itu lah orang. Jadi tidak sama ulang. Jadi jaka bapudaku anong tuaku akan aku dari itu. Marsanga ma oputa panopai asima rohana dihita, dami madihita na tinupalagi. Terlumubi dihita, poparino puta si Raja Lutung. Au hola mabigi buar no puta si Raja Lutung, masay la siro. Jala muse, la sarupa muse, tu buar rihobano, manang putaw. Begak jala uli. Punguan ni poparino puta si Raja Lutung, na dihobban manang na dihuta, perhitian. Ang giyak matutu yak kadamang dohok dainang marhite sianon la mutabba matutu yak kalwa nasi na pataridahon oputta si Raja Lutungi tujuan na kamangga jala songot tua mangudakku songon na majabui ba maulati gudang ma dia manguda ba muladong niat di gijang ni hata mauli ate dohon oputta tua manguda lasir mah na soboy do dinilay nangin las ni Rohaki belga ni Rohaki na mabigay do mangida ba to ho matutu ubigay pungan no puk si Raja Lutung bagabi matutu nagabi punguan si tiruang mon tujuluan on nagabi punguan si hutonon nya kapaparano putta si Raja Lutung mon dak kadua-dua na si nagamang jala asa songon hatani upasa nani do namad dokon asa tanoni si tamiang padohor-dohor tu tanoni si pulung. Dos matutur hatta martaniang anggiak mangasi sa halano puta si Raja Lutung. Asa saat ni solo saat matutu panggabian. Lilik kita tutu mangolu mangihutop punguan ni puta si Raja Lutung on say sahat mahita tu panggabian. Selamat tabaru ngadi kita sudia mangdok pangenang ate. Madu bakai ya sama tanya nak. O ido, asa ubay mo jig din si Raja Lutung ate. Sa tayo mo sa mga udak-udak. Sa tokin na ate. O puta Raja Lutung, urat niyo pong sariraja. Raja Lutung, Raja nama sahala,
Sapudan masirega simamora sibumbi magodugai. Sapudan masirega simamora sibumbi magodugai. Jalo urat nyokung sari uraya Okutara jalo raja nama sahala Okutara jalo si tropino parida Okuni okungi iguana nai sadago dugai Okuni okungi iguana nai sadago dugai Masada masinaga dapat kuasitu mora Baik dulu pandiana dapat obat naikola Baik lima si matubang dapat ono maritola Sepudan masirega simamora sibumbi magodugai Sepudan masirega simamora sibumbi magodugai Jadi mak dia kaya Edeni buru si mamura si hobi. So na ya hobi ke dang ano edeni. aduh Sila ngai coba ka. mas panggil-kilik nih mas coba nih Sudah dino. Say maridia u selilingon asailean marsyatu sa paparanay habi nga tibu habi so marsyatu sa nati habi dikyo man selilingon na to ka bapak ko do inoku omed dikya man selilingon bigi kada mang do day nang madare Mangidodohan paparamo Tuho aliyoku saribu raja Asa tonggon hani tumula dari nagononi Asa tonggon hani paparamo Asa merasiat kusan iyo Mangidodohan paparamo Tuho aliyoku rajaluku Asa tonggon hani tumula dari naboloni Asa tonggon hami paparamo Asa marasiat kusan amiyo Asiro amoku opung raja lotu ihami akapino parmo Asiro amoku opung raja lotu sayang diat marsiat kusan paparamo sayang diat marsiat kusan paparamo Jadi mak dia lamang dulu deh nak re mak panggil kelek nak ngamar siap tu sabi habe di pertikian Alay kutulun nilo ko baka tanga. Ay tanga edeni buru. Kutul kan nakit. Kalau kutul na. Sangono nomor nakaning hubuat dua hubuat tinggal Oh semara mau bangun senang hubuat di gudang dah bedeng
Benok, udah? Wah, ubah menjadi dia nyoput si Raja Umir tak macam si Raja Sawanang ate. Wah, ubah menjo. Oh, saya tahu dia ngomong ya. Oke. Masih orang ada kalau Unang tingkah na aliampu opu pogapan dia nang doto ale opu panuri asiroha dihamio nang doto Jadi mau lihat mah tulang. Iya. Anak berengnya nak ka dua pungun deh. Soalnya nggak naik ngawang dia begitu di jongjong nyampe duit kan. Mana yang kuda jongjong? Anak cuma jongjong kan sedikit terus kan. Anak yang bikin. Iya. Mau lihat mah di tulang. Mau hamil main kian. Pungun yo kita si Raja Lutfi. Nadong di tengah-tengah di bawah. Bunga selas warna. Dalam soal nami bi daror ini. Pola do di kamu songusara penghiburi tu kami. Napa penghiburi masyarakat situ tu deh. Ayo kita taruh buri kasat kamu ini. Siap taruh buri kita si Raja Lutfi masyarakat ni. Jadi nakin sona dohi. Ayo sen nama nangi hop deh na tapi botosa. Sen na botosa itu buri demi muda. Jadi muda cuma daror itu lagi. Mara aku tanya kami. Aku butuh kami. Anjir mama kita, nabi noto mama kami kuai, duk masih kita yang muna, bagaimana ibu kami, kami tinggal kami di tengah-tengah ni kuat tau.